ሰላም እንደምን ዋላችሁ የቻናሌ ቤተሰቦች። እዚህ ጋር ፒሳ ለመስራት መጥቻለሁኝ። የፒሳውን ዳቦ ለማዘጋጀት እዚህ ጋር ዱቄት አዘጋጅቻለሁኝ። አንድ 3 ኩባያ ዱቄት የሚሆን አዘጋጅቻለሁኝ። ትንሽዬ ጨው ጨምርበታለሁ፣ እርሾ ጨምርበታለሁ። የኛን ያበሻ እርሾ ጨምርበታለሁኝ። ምክንያቱም የአበሻው እርሾ ትንሽ ቆምጠጥ ሲያደርገው ፒሳውን በጣም ያጣፍጠዋል። እና እንደዚህ አድርጌ አዘጋጅቼ ኩፍ እስከሚልልኝ ሶሴን እሰራለሁኝ እዚህ ጋር። እና ቪዲዮን ተከታተሉልኝ። ከወደዳችሁት ላይክ እና ሰብስክራይብ አድርጉልኝ። አመሰግናለሁ። እዚህ ጋር ፒሳ ለመስራት መጥቻለሁኝ። እዚህ ጋር ቲማቲም አለኝ፣ ቬጂቴብል አለኝ፣ ሙሽሩም አለኝ፣ ነጭ ሽንኩርት፣ አልብስ፣ ሁሉም ነገር አለኝ። እዚህ ጋር ሶሱን እሰራለሁኝ። I'm making a sauce right here. I have a lot of vegetable. I have onion, garlic, cabbage. I have a lot of vegetable. I'm gonna make the sauce right now. Pineapple. I'm get ready everything. እና እዚህ ጋር ሶሱን እሰራለሁ። እዚህ ጋር ደግሞ የቬጂቴብል ፒሳ 2 ፒሳ ነው የምሰራው። I'm gonna put 2 pizza, 1 vegetable, 1 regular. So I'm making a sauce right here. I put tomato, I put fresh tomato. And I'm gonna a little bit pesto, not too much, a little bit. And I'm gonna mix in everything. This one I'm just making for my vegetable. Yeah, I put a little bit barberry. It can be a little bit lighter, and I put a salt. And I'm gonna mix in everything. Have a garlic, and black peppers, a little bit salt. I have everything. It smells good. Right here, I'm cooking for my vegetable. I put a celery right here. I'm gonna put a celery. I put the onion, garlic, and I put a mushroom right here. And I'm gonna put black pepper, salt. I don't put too much because I have the garlic already. With the black pepper, I'm just gonna put a little sauce. And my sauce is ready already. So looks good. So it's ready now. My vegetable is ready. I put a little pepper. Put a spinach right here. Then I put eggplant, a little bit zucchini too before. Here I hear my piece of bread is ready. I'm mixing
early already. And then I put my pizza thing in the right there. እንደዚህ አድርጌ ጠፈጥፈውና አስተካክለዋለሁ። አሁን ሶሴን እዛ ላይ ጨምርበታለሁ። ሶሴን አስተካክልና ከላይ የሚጨምሩትን እጨምርበታለሁ። እዚህ ጋር ሶሱ ቆንጆ ሆኗል። ቺዝ እዚህ ጋር ፔፐሮኒ ነው። የማትፈልጉ ፔፐሮኒ አለመጨመር ትችላላችሁ። እዚህ ጋር አሌፕስ ነው የማደርገው። ትንሽ በግማሽ በኩል ነው ያደረኩት። በዛኛው ግማሽ በኩል ደግሞ ትንሽ ፓይናፕል ነው የማደርገው። ምክንያቱም ልጆች አንዳቸው አንዱን አይወዱም፣ አንዳቸው ደግሞ ያኛውን አይወዱም። ስለዚህ በሳይድ በኩል አደርገዋለሁኝ እና ግማሹን አስቀርለታለሁ። And I put half olives and half of the pineapple, and then I'm gonna cover it with cheese. I'm just gonna get ready in the oven. This one for my vegetable. Put them right there. Put in my sauce, and I'm gonna put all my vegetable. I put a little cheese in bottom first, not a lot. So I put my vegetable here. The look is good and taste is delicious too. That's easy to cook. ቪዲዮን ከወደዳችሁልኝ ላይክ እና ሼር እና ሰብስክራይብ አድርጉልኝ። እዚህ ጋር ሴም ቲንግ ሃፍ olives, half pineapple no matter because my kids some of them they like pineapple while the one they don't like the two, so I put a half. So እንደዚህ ቆንጆ ነው አርገዋለሁኝ። ኦቨን ውስጥ 350 ከተቸው አሁን ወጥቷል። ልክስ ግን በጣም ይጣፍጣል። You like my video? Like and subscribe, and I'm gonna see you for next video, and thank you. ቪዲዮን ከወደዳችሁልኝ ላይክ እና ሰብስክራይብ አድርጉልኝ። ሁልጊዜም ስለምትከታተሉኝ በጣም አመሰግናለሁ። ሼር እና ላይክ ሰብስክራይብ አድርጉልኝ እና ቆንጆ ነው፣ ይጣፍጣል። ሞክሩት። ኢዚ ነው፣ ቀላል ነው እና ቶሎ የሚደርሳን። እንግዲህ በሚቀጥለው ቪዲዮ እስከምንገናኝ በሰላም ያገናኘን። ሰላም ዋሉልኝ።